Nobena ning Indu ning Alang Anggang Saup. Talakad ta pu. Dalit a pamuklat, Indung alang keka ke daralung, ban aduan mu ing Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming meitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan ta ya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, dala ning muna, mebili bayu ing pamaglalang, magdalang ka. Magsiklaud ta pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na Inyang anyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampon kapagsubukan. Paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu la lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman ing pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring agang atyu keti makipagnobena, pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong mag-ingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin king Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan na e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampong karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king isaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan ne't pasiknangan ni Santo Papa Leo ka-14, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyon king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atsu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. At piyesta na pung ing kanakung patron saint ngeni, Maria Magdalena, ing binsagan dang apostol karing apostol. At keng 2016, instead na memorial ya ming kapigaganakan kaya, gewa neng piyestang Pope Francis, ne, ka-level da ne reng apostol, i Santa Maria Magdalena. At bang kata bebe tayang matampang a pagmasusyan ti, aminan tala pa ngeni, sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginung Jesus, ika ing pagdulapan da ring sisisi at magbayung bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ika ing pepatawad karing kasalanan nang Magdalena, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing babie lunus at gagawang bayung lelangan karing makisanmetung keka, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing Anak mu, minuna nang pigkatiwala kang Maria Magdalena ing masayang balita ning kayang pamanyubling mebie. Kapamilatan ding kayang panalangin at alimbawa, apasyag mi sana king i Kristo yang mabie ming Ginu, at misan aldo akit mi ya king ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king dalit da ring sablang dalit. King kakung kama neng bengi, kakapkapan ke ing palsintan ning pusu ku. Panintunan ke, dapot alayu, e ke akit. Mibangun ku uli nita, at linibut ku king siudad. karing dalan at karing plasa, penintun ke ing palsintan ning pusu ku. Dapot ding guardia atagpuan da ku king pamagronda da king siudad, at ngakung kinutang karela, E ye ikit ing palsintan ning pusu ku? E ku pa man mirayu karela inyang atuklasan ke ing palsintan ning pusu ku. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kaladua ku mau ya keka, O Dios a Ginu ku. Ing kaladua ku mau ya keka, O Dios a Ginu ku. O Dios, ika ing kakung Dios, tune ra kang pagdulapan, ing mabilug kung pangatau mau ya keka. Ing kaladua ku pagnasan na ka, mengari kung melangi at mengatab a gabun mau keka. Ing kaladua ku mau ya keka, O Dios a Ginu ku. Paintulut mu ing akit da ka king banal mung santuaryu. Pakit mu kaku kaligayan mu't kayupayan. Ing lugud mung alang kupas, mayap yang e palak kening bie ku. Inya pupurian da ka. Ing kaladua ku mau ya keka, O Dios a Ginu ku. Pasalamatan da ka kekaban ning bie ku, at manalangin ku keka. Ing kaladua ku kumabsi ya, antimo neng ating piesta. Dalitan da ka karing mangasayang kanta ning kapurian. Ing kaladua ku mau ya keka, O Dios a Ginu ku. Uling parati mu kung seupan king lilung ding pakpak mu, karin masaya dalit ku. Keka e ku bisang kawani, uling liligtas da ku ring gamat mu. Ing kaladua ku mau ya keka, O Dios a Ginu ku. Sabian mu na mu kekami, O Maria, nanu ing ikit mu king dalan? Ikit ku ing ligaya ning sinubling mebie Kristo, ikit ke ing kutkutan nang alang laman. Ing Ginu mantabi kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King abak a maranun ning mumunang aldo ning parminggu, maralundum pa, minta ya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalako ing batung takap ning kutkutan. Inya milayi at minta ya kang Simon Pedro at king metung alagad a pakamalan nang Jesus. Ngana karela, "Kinua re king kutkutan ing Ginu, at e mi balu nung nu re binili." Makatalakad yang manangis i Maria, lual ning kutkutan. Dinuku ya kabang manangis ya. At linawe kilub ning kutkutan. At inyang ikit aduang anghel a makaimalan maputi, makalukluk la king pibilyanan king bangke nang Jesus. Ing metung king kabuntukan at ing metung king kabitisan. Kitnan de, "Babae, bakit kikyak ka?" Mekibat ya, "Kasi kinua re ing Ginu ku, at e ku balu nung nu re dela." Pangasabi na niti, melikid ya at ikit ne i Jesus, makatalakad ya karin. Dapot e ne balu king ita ya i Jesus. Kitnan neng Jesus, "Babae, bakit manangis ka? Ninung panintunan mu?" Bala nang Maria ing hardineru, inya sinabi na, "Nung ikang kinangwa keya, Ginu, sabian mu kanaku nung nu me dela at kuanan ke." "Maria," nganang Jesus kaya. Inarapan ne at sinabi na, "Rabuni." Ngana wari king Hebreo, "Maestro." "E mu ku tatagkilan," nganang Jesus kaya, "uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa. Dapot munta ka karing kapatad ku, at sabian mu karela king paitas na kung magbalik kang Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at king Dios yu." Inya pintalan na lang Maria Magdalena ring alagad, at sinabi na karela, "Ikit ke ing Ginu." At sinabi na karela ing pasabi nang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Purian keka, O Kristo. Mayap a abak pasibayu pu. Keng pung parokya tamu pu, atin pang misa pu anggat panapun, e. Ing mas maragul a selebrasyun keng piesta ning kanakung patron saint, i Maria Magdalena. Ne, nya, pota pung manganak la ring anak yu, palage yu Magdaleno nung lalaki, o kaya Magdaleno. Mapilan kami mung Magdaleno, e. Ne, pero nung buri ya pang pasantingan, bayanan ya ing Arnolfo Magdaleno. Uling king mabilug yatang yatu, aku mu yatang ating lagyung makanyan, e. Kanita, e ke buri lagyu ku, ngeni pagmaragul ku ne. O, siyempre, aku dili, unique, ne? Ay, ala kung kalupa, agyang nukarin ka manyalugsug keti king mabilug a yatu. Aku mu, nya, magaling itang apu ku yang meme lagyu ngana. Ne, kaybat ing Arnolfo, Arnolfo, e man Arnulfo. O, aku mung at Arnolfo, keraklan Arnulfo la. O. Anyway pu, e yu apansinan ding magkanta tamu, ding Prosendalite Choir, gagaling, gagaling la, ne. Dati atyu abe ta la ken, lagu-lagu la mu ken. Ngeni me-level up na la, ne. Anya, ya pin ing kasebian ya, ne, potang mag-practice ka palagi, gagamitan me ing metung skill, e mawala, lalu yang mayhasa, ne. Nya, potang kakanta ka, palagi kang magkanta, ay, mahasa ka. At ayan, meg-level up na la, ne? At itamu naman pu, ne, keng bie tamu naman, potang kaya, kita mag-level up tamu keng mialiwang aspetu ning bie tamu, ne? Para kekatamu keng kagulutan na nya, nya pin ing Apung Ginu, ne? Potang mamangat at susulung tamu, ne? Makanyan ke mu pung akakit i Maria Magdalena, meg-level up ya. Nung dati, ing balu tamu mu kaya, ing identity na, ing pamangilala tamu kaya, metung yang marok a babai, ne? Ginamit de pa pu kareng magobra kareng bars, ne? Na ila reng Magdalena, ne? Mga babaeng mababa ang lipad, ano, di kayu mangatas ko lipad. Ano, so makanta, o, i Maria Magdalena. Pero ini pin pu, i Pope Francis, ketang 2016, linevel up ne, ne, at pinante ne kareng apostol, nung sabian tang 13 kayabe i Saint Paul, ne, makanta ne keng kekatang liturgical calendar, nya, mebansagan yang babaeng mababa ang lipad, nune apostol karing apostol. Kasing kabaldugan na pu ning apostol, apostoleo, ing buri sabian, one who was sent, one who is sent, ne? Ing tinubud. Nya pin pu reng alagad na ning Apung Ginu, disipulu lang minuna, e. From karetang alagad na, disipulu na, memili ya, at ilang tinubud na. Nya, ing buri sabian ning apostol, mituburan o tinubud. O ngeni, i Maria Magdalena, ot pelaguan deng apostol kareng apostol. Kasi kening insidente keng gospel tamu ngeni, kabud sinubli yang mebie ing Apung Ginu, at minuna yang pepakit kang Maria Magdalena, yang tinubud na para mamalita kareng alagad king mabie ya. Nya makanyan deng pelaguan ing mitubud kareng mituburan, di apostol kareng apostol. Dang mituburan bang ibalita ining mayap a balitang ing Ginu ala ne king kutkutan, mabie ya. Ita mu pu, ing Katoliko, patse Easter Sunday, atin tamung salubung. Atin gaganakan tamu ing salubung ning Birhen Maria, ampo pa ing Ginung sinubling mebie. Pero king kamatutuanan pu, e man biblical ita. Ne, ing biblical, yapin i, nung nanu ing pepakit i Jesus a sinubling mebie, e kang ima na, nune kang Maria Magdalena. Na metung yang palaisipan, ne. Itamu pu, itamu, ikayu. Nung, e ku naman sabiang mate na kayu, ne, pero antimo mete kayu, kaybat sinubli kong mebie, kaninu ko munang pakit? Isu sinubli kang mebie, na mabie ka, kaninu? E ba ketang malapit keng pusu mu? O nung atin kang kamua, bayu ka mete, siguru karetang menasakit, ketang megmaltrato keka, baka ta mabunsul la. Bala ra maglalage ka, ne, mabunsul la, ngakit da ka, mabie ka, mabie ka, o nanu man, ne. So, biblically, minuna ing pepakit ing Ginu, kabud sinubli yang mebie, kang Maria Magdalena. Ating maragul a kutang, obat kaya, obat e kang Pedro, obat e kang Juan, obat e kang inda na, ing Birhen Maria. Do e ta ne magkukwestiyonan pu itang tradisyon tamu. Ing kekatang tradisyon kasi makabase ketang ing Birhen Maria, maniwala ne man subli yang mie ing anak na. Ne. At itang drama tamu nga ita, uling itang Pilipino, mahilig ta talaga king telenovena, ne? Teleserye, ring makanyan, no? Buri ta yang dramatize ing masayang pamikit, ne, ning ima ampo ing anak, ne? At buri ning siguru itang Pilipino, reng minunang pepausu kanyan, bang kanita panandaman tamu itang makantang saya, na ing Ginu tune yang mabie, ne? Ketang makantang drama, dramatization, ne? O ngeni, ibalik tayu ketang kutang. Obat of all people, kang Maria Magdalena pa, ne? Ninu wari Maria Magdalena? O. Metung pu i Maria Magdalena, abe karetang babaing tuki-tuki king Ginu. Makabanggit ya ita, diyan kang Saint Mark. At nang gagawan da reng babaing tutuki king Ginu, ing karelang pibandian. Ing karelang pibandian. Lawan na, atin palang babaing mangakualta kanta, ne, balamu ngeni, ne. Deng mangakualtang, wa, deng Byuda Babes. Deng Byuda Babes keng pisamban, very supportive la keng pisamban. O. I Maria Magdalena ampo i deng abe nang ninu pang babaing. Makanyan ing gagawan da king ministry na ning Apung Ginu. Ketang, e no manaral kanta reng babaing, sabagay, anggang ngeni. O. Yang panyaup da. Anya atin pung metung anggulu, makualta ing Maria Magdalena. Para nung atin ya mang pabanglung makanta kakamal, ne? Ninung makasali kanta, nung makanta man itang kuwentu, ne? Nung yapin ita, ne? Ikayu pu atin kong panyaling pabanglung itang mala pabanglo. O, palage ku, kukua na kayung ilang-ilang ampong sampagitan, e. Pangaskas yu ne keni, ne? O, pero yan, yang panyali, o. Ya, makualta ya, ngara, ating kualta na ginamit na para sustentuan ing pamangailangan ning Ginu king kayang kasuyuan. Ne? At ing kadua, akit tayu king Bible, ne, anyang mete ing, anyang makapaku ya pa king krus ing Ginu, abe ya kareng atyu karin. Samantalang deng apostol, lalu na ing pekapamuntuk da i Pedro, tiniplad ya, sinalikut la deng alagad, tatakut lang pota dakpan da la. Pero i Maria Magdalena, ala yang pakundangan at ala yang takut a linantad at i-express ing suporta na, ing suporta na king Ginu, ne? Angga king mete ya king krus, ne? Inya, ini pu, akit me ing lalam ning lugud na king Ginu at suyu na king Apung Ginu, ne? At aliwa pa ita, E ya mu atsu karin anyang mete king krus, nune, kayabak a maran, kayari na ning Sabbath day, kasi pu, Sabbath day itang sisilim na ning Biyernes anggang buung Sabadu, ingga ning aldo na ning Domingo. O. Munta ka king kutkutan ne kandile. O, agyang tatangke, kumunta ke sementeryo nga kandile. Okay, e ka mangilabot, pota sa ating mengalbit keka. Oo. Pero ya, balamu ala yang takut. Ganing aldo, minta ya dili keng aliwang, kaya pu, keng aliwang kwentu, atin yang abe aliwang babai, pero keni, yan dili kang Saint John. O, yan diling minta karin. Do, ing kaya keni, bang itang e megawa a ritual a dapat gagawan karing mete, yang gawa na, magdala yang pabanglu, pang mete, itang balsamo, o nanu man itang kakaskas da. Ne, makanyan la pu, uling memirapal la kasi Sabbath day. Dapat agad-agad alibing de. Uling bawal ing maglibing na, kabud megumpisa ning Sabbath day. Ne, so makanta la nanu ne, katakut ding Hudyu kaniting batas na ning Sabbath, ne. Anya, uling atin rigung ritual para karing mete, e mi dinan pansin, uling mamirapal la ketang Biyernes. Nya, itang Domingo, karin na rigu gawan Maria Magdalena, agyang iya namu. Bilang respetu king kaluguran nang maestro at tune nang sinuportan king kasuyuan na. Nya keni pu akakit taya ing lalam nang lugud Maria king Ginu. At ya mung akakit ku sangkan, nya ining lalam nang lugud Maria king Ginu was rewarded. Her love and devotion was rewarded. Sanu? Ing kaya minunang pepakit. At ya pang miyatasan para ikuwentu iti, ibalita kareng aliwang alagad. Nya, ita pung kasabian tamung kung ano ing tinanim, siyang aanihin. Tinanam yang lugud i Maria, nya pinupun na lugud a kabaragbag king Ginu. At ining blessing a ini kakaiba, uling, o ini pin, anggang ngeni, yang lalawen tamung the first witness king the risen Christ. At kekatamu pu, yan, ing pamanatili tamu king lugud at katapatan king Ginu. Mekad pu tang kaya mangasubukan tamu. Pero eventually, we will be rewarded. Not, e ta mimisip tang material blessings mu, ne, o financial blessings. Nune itang spiritual blessing. Kalupa ning Maria Magdalena. Ne, kaybat na nini, ta naman, so, ala nang masyadung kwentu tungkul kaya nung mikualta ya ba, manatili ya bang makualta o nanu. Pero just the mere fact ini, ing first witness to the risen Christ, karagul a blessing. Ikayu pu, keng bie yu, keng pamagpamilit yung, yan, very devoted kayu pu, sisimba ku aldo-aldo, mangadi. Nanu mong spiritual blessings a tinggap yu na? Aliwa ing financial. Aku pu, personally, mas maulaga ing spiritual blessings mikit king financial. Ita mung payapa ka bie. Ita mung dyang nanung malalyari, balamu agyu mung lampasan, these are spiritual blessings. Tabang balamu dyang magulu keng paligid, dyang mga, you can live at peace and at ease. These are spiritual blessings. At kekayu pu, yang buri kung lawen yu ita, uling deni makalakas la keng kasalpantayanan tamu, potang lawen tamu na how the Lord na talaga rewarded us. And balamu, o, bibindisyunan na katamu. Uli ning kekatang love and devotion to Him. Nya, buri sabian ita, we are on the right track keng bie tamu. Nya, ini pu, kalupa nang Maria Magdalena, na isundu tamu ing tune tamung lugud king Apung Ginu, ing tune tang devotion kaya, at asahan tamu ing Apung Ginu mismu, Ablasan na katamu. Amen. Ngeni pu talakad tamu at ipasag ta ing kekatang kasalpantayanan, nga tamung sumabi, sasalpantaya ku king Dios, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa la ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. Ikatlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, malukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Iglesia Katolika, king pamisamak ning pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, ing mipakung Kristo, metung yang sagabal para karing dakal, at tune kamuritan para karing aliwa. Manalangin ta king Dios, ban ibuklat no ring kekatang mata, at atuklasan tamu ing dibinu nang kabiasnan. Nga tamung manalangin, Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebie Kristo. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebie Kristo. Ginung Jesus, bina mung masampat gimpanan ing obra nang Ibpa mu, inya ring mapagbalatkayu at masikanan a tau, inaus da kang lapastangan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebieng Kristo. Mapamakalulung Ibpa, pepakayapan mu ing sablang uring sakit. Dapot ding tau, pinaku ra kang king metung a karumaldumal a krus. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebieng Kristo. Mayupayang talapanatbus, agyang inyang makapaku kang king krus, malyari mung alupig ding keka manalipusta. Dapot, pepatawaran mu la, saupan mu keng mamatawad, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebieng Kristo. Sinubling mebie Ginu, kapamilatan ning binyag, gewa mu keng anak ning Ibpa, palabungan mu ing kasalpantayanan mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebieng Kristo. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ding makiketasan a tau, tinggian de king kasalukuyan, e re pa rin buring tanggapan ing kekang Anak a mikatawan tau, anting karelang talapanatbus. Ike sana parati miyang papasyag anting kekeng Ari at Talapagligtas, ya a mabie at magari, manggaman king kapilan. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang mi, king kapigaganakan kang Santa Maria Magdalena, ing kayang mitmung lugud at pamanyamba, tinggap ning kekang anak a Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santu, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karing banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang banal a kapulungan, pagkaluban mu keng siganan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. King kakatas-katasan. Osana, Osana. Ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana. Osana, Osana. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king Amang Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan at pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. Iti pu, mikakapatad, masya tang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot ikaskas me ing amanu mu, kumayap na. Panalangin a kapasalamatan, itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekaming mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampong king alang anggang saup ning malugud ning Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, mie ing dangalan, ligaya, at kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ing kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing detasang anggang ating kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakramentong tinggap mi, katmuan na ke sana king mismung tapat a lugud a pepanatili kang Maria Magdalenang tutung malapit at malapit kang Kristo a Ginu, manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabe kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu.